Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại kênh của Sino TV. Hôm nay mình đi bắn cái con gì nữa? Bắn cái con con quay. Đó, để mời các bạn xem nhá. Anai ană ngui con quay. Mơ̆ng hrơi juh anai, yơh ngui. Ƀing ană mơ̆n. Anai, ană con quay anai. Ta yua ană mơ̆n, ană con quay. Ƀu wơ̆n đôč ta. Ƀu hmâo ƀu ƀă ta ôh. Yŏk đăng tiu, tiu djai abih ơ. Tla anai. Djai, đầu tư anai anai. Phá sản rồi. Čăp ană ngơr con quay dôm anai lah, ƀơ̆ng ngui. Dŏ sang rơngot. Ƀu hmâo ană gĕt yua ngui tah. Ƀơ̆ng ngui đôč yơh. Anai lĕ, mơñơ ĕ. Hă? Ngă. Tŏ pui. Pơpĕ lah. Pơ anai pơpĕ anai. Anai kơ gŏ ñu klăp lĕ. Anai lŏn ñu. Tơñu tơ. Anai tơl. Hĕ, hĕ, hĕ. Hĕ. Hĕ, hĕ. Hĕ, hĕ. Biă kơ. Biă ră. Biă. Hă. Bă, bă, ngă. Dŏp anai nè. Anai. Hiam lah. Mời các bạn không ăn. Tui ƀă. Nè. Ớt quá. Ngăp kơ hă? Nè. Hăng nè. Nô. Đợi quay phim nữa. Nè. Nằm không? Nằm không? Yă lah. Yă lah. Ñăm lah. Ngon. Ngon ya. Mă lă kơ. Mă lă. Ƀơ̆ng lă. Kơ răk lă kơ anai, kơ anai mă. Mă, mă. Ƀơ̆ng jing, ƀơ̆ng kaih mă blâo hă. Ngă kơ phim. Kông. Ê. Ôh, yă lah. Yă lah. Năng, năng, yua ƀơ̆ng, ƀơ̆ng. Rồi.